សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយជាមួយខ្ញុំបាទសុភ័ក្រហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះផងដែរគឺខ្ញុំមកស្នើចម្ងល់ដែលបងប្អូនផងយើងតែងតែឆ្ងល់ហើយគាត់បានសួរមកកាន់ខ្ញុំតាមរយៈ Telegram ផងខ្ញុំផងដែរគាត់បានសួរថាតើពេលគេកែរូបហ្នឹងគេប្រើជា flash in នេះគេខ្លះហើយ option នេះគេខ្លះដើម្បីជួយជំនួយទៅលើរូបភាពផងពួកគាត់ពេលគាត់កែរូបភាពជាមួយនឹង Adobe Photoshop អូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំមកបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នានៅ flash in មួយដែលជា flash in ថ្មីរបស់ Adobe Photoshop ដែលវាមានឈ្មោះថាBeautify ហើយ flash in មួយនេះគឺវាអាចឲ្យយើងជំនួយពន្លឺក៏ដូចជាជំនួយអីផ្សេងៗទៅលើរូបភាពផងយើងបានផងដែរអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនថ្មីថ្មីដែលបានចូលមកកាន់នៅ Channel YouTube ផងខ្ញុំកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe ក៏ដូចជាចុចសញ្ញាកណ្ដឹងម្នាក់មួយផងដើម្បីទទួលបាននៅ Channel ដឹងថ្មីថ្មីក៏ដូចជាដឹងពីកម្មវិធីថ្មីថ្មីពីវីដេអូផងខ្ញុំផងដែរអូខេអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលយូរយើងចូលទៅតាមដានជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាអូខេឥឡូវយើងបានចូលមកកាន់ desktop ផងយើងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំបើក Adobe Photoshop ផងខ្ញុំដោយ Adobe Photoshop ផងខ្ញុំមាន2ខ្ញុំមាន Adobe Photoshop 2023ហើយនិង Adobe Photoshop CC 2019អញ្ចឹងខ្ញុំសូមប្រើប្រាស់ជាមួយនឹង Adobe Photoshop CC 2019អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបើករូបមួយស្លឹកមកដោយសារតែ flash in មួយនេះវាអត់សូវ support ជាមួយនឹង Adobe Photoshop 2023និង2024ដោយសារតែ version វារៀងទាបជាមួយនឹង Adobe Photoshop 2023 2024ពេលខ្ញុំដំឡើងទៅវាអត់សូវ support វាអត់ដំណើរការខ្ញុំវាដាក់បញ្ជាក់ថា flash in មួយហ្នឹងគឺ version 2.00 អញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលទៅបើកជាមួយនឹង flash in មួយនេះមួយមកយើងចូលទៅកាន់ windowហើយយើងចូលទៅកាន់ extension ដោយការយើងតឡើងពេលយើងតឡើងគឺរត់ចូលកន្លែងហ្នឹងហើយរត់ចូលកន្លែងហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅកាន់ extension មកយើងយកពាក្យថានេះកន្លែងនេះគេហៅថា beautify v2 មានន័យថា version 2អញ្ចឹងយើងចុចឡើងវាមកវានឹងចេញផ្ទាំងមកយើងនេះអូខេនេះគឺជា flash in ដែលអ្នកដែលកែរូបពីច្រើនគាត់ប្រើដើម្បីជំនួយទៅលើពន្លឺទៅលើពណ៌មួយចំនួនប៉ុន្តែពណ៌គេមិនសូវប្រើប្រាស់ទេគេប្រើជាងគេគឺពន្លឺទៅលើរូបភាពដើម្បីរូបភាពហ្នឹងរាងភ្លឺស្អាតក៏ដូចជាបញ្ជួយតម្លៃណាដែលភាពល្ងិតល្ងិតគេអាចយកពន្លឺហ្នឹងយកទៅជួយតម្លៃភាពល្ងិតហ្នឹងឲ្យរាងភ្លឺឡើងវិញផងដែរអូខេអញ្ចឹងមុនដំបូងនៅក្នុងនេះគឺវាមាន option 4វាមាន mode វាមាន extract super នេះខ្ញុំអានភាសាអង់គ្លេសអត់ដាច់ខ្ញុំសុំអធិស្ឋានផង extract ហើយនឹង line masking ឥឡូវនេះ line mask ហ៎អូខេអញ្ចឹង mode នេះនៅក្នុង mode វាមានជា color ផ្សេងទៀតនេះគេហៅ mode color អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះវាមាន mode color ផងវាអញ្ចឹងខ្ញុំបើក color មួយមកឧទាហរណ៍នេះអូខេអានេះ mode color វាមួយអញ្ចឹងខ្ញុំបិទវាវិញខ្ញុំ control set មួយមកខ្ញុំដាក់មួយទៀតមើលនេះអូខេអានឹង mode color ផងវាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចប្រើប្រាស់វាបាននៅក្នុងហ្នឹងហើយមួយទៀតគឺបលឺនេះ light color គេដាក់ថា light color ហ្នឹងគឺជាពន្លឺនៃពណ៌អញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់កន្លែងណាមួយទៅយើងចូលអានេះមួយទៅអាទី2មួយទៅនេះឃើញឃើញវាឡើងពន្លឺពណ៌លឿងភ្លឺស្អាតឃើញទេអញ្ចឹងនៅក្នុង flash in មួយនេះគឺវាបានជួយទៅលើរូបភាពបានផនយើងបានច្រើនខ្លាំងមែនតើហើយសម្រាប់អ្នកដែលកែរូបភាពផ្សេងៗគាត់តែងតែប្រើមួយហ្នឹងដើម្បី flash in មួយហ្នឹងដើម្បីយកទៅជំនួយពលឺកន្លែងកញ្ចឹងកកន្លែងដើមដៃកន្លែងណាដែលមានភាពល្ងិតល្ងិតគេយកអានឹងទៅជំនួយអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅកាន់ option ផ្សេងទៀតមួយទៀតនៅក្នុងនេះវាមានអូខេវាបញ្ជាក់ថាក្នុងនេះ color change មានន័យថាយើងអាចផ្លាស់ប្ដូរ color ពី green ទៅ red ពី warm ទៅ cool អញ្ចឹងទៅអានឹងវាផ្លាស់ប្ដូរទៅតាមនឹងអូខេហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាពីអ្នកទាំងអស់គ្នាតម្លើងអីអ្នកទាំងអស់គ្នាសិក្សាបន្ថែមទៅដោយសារតែខ្ញុំរៀបរាប់ក្នុងហ្នឹងក៏វាមិនអស់អីណាស់ណាដែរហើយបើសិនជាខ្ញុំរៀបរាប់កាន់តែច្រើនទៅវាពេលវេលាវាកាន់តែវែងដែរហើយខ្ញុំក៏អត់ទាន់ testing វាអស់ដែរអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែចង់បង្ហាញទៅកាន់អ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងពី flash in ដែលគេតែងតែប្រើប្រាស់វាអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះវាមានជា color change នេះ color change ឧទាហរណ៍ green change ទៅ red អញ្ចឹងទៅអានេះ cool white ហ៎អានេះវាដាក់ឃើញហ្នឹងនេះខែ cool white ឃើញអត់អញ្ចឹងណាអូខេបាត់វិញអានេះឆេងយើងឧទាហរណ៍នេះឃើញអត់ឆេងឃើញវាឆេងឲ្យយើងហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងក្នុងនេះខ្ញុំបង្ហាញទៅប៉ុណ្ណឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច testing បន្ថែមក្នុងនឹងទៀតបានអានេះ extra ក្នុងនឹងវាមាន sharp សម្រាប់រូបភាពដែលស្ទើរ sharp ឬក៏ស្ទើរ contrast អីអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចប្រើក្នុងបងបានដូចជាស្ទើរ contrast យើងចុចតែ contrast ទៅវានឹងឡើងឲ្យយើងបែបនេះហើយយើង mask វាមក
chọn à sọ bí hay dương mắt mới nè ok dương plak đầu lại đi tập bì bỏ sọ hay dương mắt mà cái anh làm cần trái anh làm cần trái hả anh nó bài nằm cái prapra chân nuôi từ lời rupi bài nằm bờ sinh giờ rupi phần dương cài máu vì từ sạp rồi còn từ cần trái cũng thà từ sạp dương chọn sạp máu ok nè vì đào dương ấy chấm vì chạy sạp từ lời sạp trịnh phần dương tạm đồng thế khi sắp xếp phần dương sạp ấy nè việc mai vô sắp xếp ở dương tại một đồng dương bạch hoạt tâm mạch thì cứ việc chạy sạp từ lửa sắp xếp phần dương ở bên cái đó việc chạy ở dương thì ok và tốt mà tiết nó miễn trang tiết đôi thì đu nôi ở lại sạp lại sẵn nè smart contract ấy chẳng tử nâng nhận ngọc này ai testing với pra pra bàn ok chẳng nữ option kháng cáo của vì mình bày tiết nế đôi chuyện hạ thà AI detach chẳng nữ không AI detach vì mình trang tiết vì mình đôi chuyện sạp ái sáp ái cái lượng phần này thả lên là chặt ở phần này nó mới tới chỗ bắc thả từ chặt phần này thì giống á hay nó hàng lớn ấy vì nè garden blur anh ấy cái hạt chùm nuôi sạch phần dương ở sạch phần dương hiện ở luôn hiện ngay từ tại cái cam prapra mới nó vì mới tới vì blur khăn như bây giờ bật thoi opacity mày cái đó ấy có vì ăn ai chui từ từ sạch một phần dương bàn tràn này ok cancel với vĩnh vậy tới nó không nên là nó không ai testing với bạn được lại nên nè xong khăn những cái lệnh nè nhóm chạp rõm những cái lệnh thông minh bỏ sò chứ những trách lại năng móc hay dương mặt lửa thông minh thích cứ thông minh dương này lương nó cứ ai sò bà này nhé riêng sò cho mình chẳng hạn nhóm bị vô tình móc ok chẳng nhóm nè before after ok chấm nhóm chạp rộng cho nó nguồn đá để sao tại vì bạn chui từ lửa thông minh dương phần dương rồi có kéo phần này phần dương này kế vài ái phần này ở phần này phần thả xó hả hả kế bỏ xin phần này dương hiện có hóm dương ai pra cho nó nguồn đá hay thích chờ skin mình này tha cái lệnh đã thua ai skin phần dương nâng miền lẹn nặng mưa tới riêng run như bà sân thì vừa bị lỡ thì tốt dương ai pra cái lệnh nặng bàn nên là chùi ở sạch phần dương mưa tới riêng miền run như làng với nhé vì ọt bà lỡ khẳng thế nó không nó miền cho đàn chân nhóm bộ bạc nóng cả prop on mình tên hay cái lệnh đi miền cái white skin này white skin nhìn cho nó ok chẳng ní white skin nhóm vì đại mà chẳng á chẳng lẽ nó nhóm tròn ở vía plu nè thế thế nè thế gì thế dương phát lại nào là ngật ngất cứ vía chùm nuôi ở dương này nhá thế thế dương bạch tà lan lưu ấy thì dương pra chỉ mỗi nâng option nâng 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 bàn nội nhì hay bạch tập bạc nâng cao bằng cao chỉ action ấy nhẹ nhàng thì nâng đi vía bàn bằng cao để dương đợi rạch tạm đòn ní hai chìa quay đá nè đại cai rú quạt pra chìm mùi fly in mới đi đầm bay chìm nuôi từ lời rú phía bên phụ quạt về phụ quạt cai máu vì stir bự rồi có cái này là hiện là ngất cái pra mùi nắng đầm bay chìm nuôi từ lời rú phía bên phụ quạt ok chắc là con ông đấy nhom bây giờ lọt ở thế nhom xong cho tất cả line mới tiết nếu con ông line này cứ viêm miên trả được nhé viêm miên được chỉ auto tune viêm miên được chỉ dark burn hay là ní blade cái scroll curve anh ấy ở y blend ok chẳng vì miền tràn tiệt hay là nóng ní vì ai tiền đôi chìa ở sẽ ấy xem bán tiệt nhưng bọn bạn đã được sao thì vì tràn tiệt chẳng nhầm đi bỏ ok chẳng là lời dân cho tất cả make up hình dưỡng chẳng là không make up vì miền option mà chuẩn nguồn tiết để dân ai pra với bạn đôi chìa ai lip lip ní cứ dùm mẹp room charm room phần này chẳng từ hay eyebrow ní nhà tôi ngọc nhiệt đằng ấy eyebrow xem mẹp kéo phần này kéo ấy chẳng từ anh ấy nhầm xong đồ viền màu vĩnh ok nè dừng ai mà viền máu nhé mình này thằng cắt và thòi phố á hỏi sạp ấy chẳng từ tí ok phần nâng hay nước hàng crom ní bị miên mũi tiết bị miên nè cái này ní chia cái lệnh đại dương ai chùm núi từ lửa sọ phần dương đại dương pì dương cắt bề cầu tới phù ở sọ ba phần dương mới tới vì smart thêm chẳng những ai pra cái hạt thà pra ní đầm bầy dọc từ pra từ lửa sọ phần dương ở miền riêng tranh từ sài sọ mà dương màu với nhá nè chẳng dương dọc mùi máu nhiều giờ ní thì người ta dương nên mà thân thiện nhé nhé anh nói là sai thì dương đâu po thì anh ấy nhom bằng đâu po
Ok, lời nhóm bao tận ni mùi máu nằm bầy ở Bravia nhóm dọc ni mùi máu hay nhóm rùa miên tích tớ trên tờ xài bản nâng hay dân đạo dễ tớ rễ luôn ấy anh ấy nhóm bà bạp rắc hoàn là bà dô thà nâng kia à chui nó không thua ở tờ xài sọ phần dưỡng vì miên khóa miên thân miên tờ xài tụi tụi nhau vinh đời ni chi đáo nè thế bà thà thà những đạn chân máu nè tờ xài ạ thay nhắn nè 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 bạch tròn tròn chắn á nè nâng bạch nâng thế thế vì mình chọn chọn bạn đang mà vinh chắc là đang cái pra bạn đang làm bầy ở chùm nuôi từ sọ phân dương nè đây tay để pra bra làm bầy đã thử sai sọ ở nè tôi ngọc nếp hai chị vô lầy nông cả pra chỉ mùi nâng option mini ok chắc là nâng nông flat in mini nhóm mọn mình ấy chẳng đến đời xa tại vì miền option chỉ chẳng đã trở sạc xa bởi vì hay nông ní của vì mình chỉ tiên của lại tỷ mục ấy xem trên đài. Ok, trong video mini cứ như miền tây và phần nắng hai nhóm sẽ không tha video mini ban phát đón nào với đại thâm mây đồng bày chạy chung tất cả nền tảng học ní cả đôi chỉ bom ô này từ đằng sắc xa chỉ mới đang ở đọc vì Photoshop phong đài hai mình giang mình tìm bản sinh miền cái này là có con có sông à chia sẻ vì sự nạp bom ôn phong hai mình giang mình tiếp mẹ bom ôn thâm mây bài ban châu mà can này trên này YouTube phần nhóm cùng play chơi chơi subscribe đừng chơi dài nhà cả đắng đừng xem video mini mẹ mùi phong chẳng số mà côn xuống chim điệp lý chụp nia nó video rồi.